Zoo siab txais tos ib tsoom saib sawv daws tig los saib txog Suab Hmoob, kuv yog Richard Vaj Lwm Vaj. Nyob rau lub 10 hli ntuj hnub tim 25 xyoo 2019 nyob rau lub nroog Saint Paul, xeev Minnesota, tau muaj lub kooj tsheej los nthuav txog ib lub koom haum tshiab muaj lub npe hu tias Hmoob American Caucus. Lub koom haum Hmoob American Caucus no yog tsim tsa los txhawb nqa txog cov tib neeg tseem tab tom los nrhiav kev xaiv tsa kom yeej los sawv cev laj mej pej xeem nyob rau lub xeev Minnesota. Txuas ntxiv no kuv coj peb mus saib txog kev sib tham nrog rau tus thawj coj ntawm lub koom haum no hais tias lub hom phiaj thiab vim li cas ho tsim tsa lub koom haum no. Ua ntej wb yuav sib tham mus xav kom koj qhia me koj tus kheej hais tias koj ne yog leej twg thiab ho uas muaj kev cuam tshuam rau lub kooj tsheej nyob rau hmo no li cas thiab. Zoo siab, kuv lub npe hu ua Vam Yuj Xeem Vwj na, kuv nyob hauv Minnesota no xwb yog tau 26 xyoo lawm. Ces kuv los khiav cov hauj lwm hais tias yog tias phav hais tias khiav kas moos no mas yom, luag lus Hmoob tias politics no ces yog Amelikas, peb yog ua khiav no ua tswv xwb ua tau los ntev lawm thiab. Ces kuv yeej ua campaign manager rau Tswv Vwj ua school board rau city Saint Paul. Kuv tau ua nim no ib tug campaign manager rau Senator Foom Hawj thiab. Kuv ho thiab kuv poj niam tau los ua ob tug national delegate nyob rau 2016 no rau Hillary Clinton nyob tom Philadelphia. Ces yog ob tug thawj thawj, ob tug niam txiv peb hauv peb haiv neeg Hmoob tau mus ua national delegate ua ke. Ua ntej sib tham mus sib tham me txog qhov koj qhia rau sawv daws paub txog ne, yog peb Hmoob sawv cev ntawm national li koj hais ko ne xav li cas xwb lub caij ntawd? Lub sij hawm no mas yus tsis tau pom dua na, ces thiaj li kuv hais, yus tuaj puag tim yus lub teb chaws ces nyob saum roob xwb yom, yus tsis tau kawm txuj kawm ci, tsis tau kawm ntaub kawm ntawv, ces yus tuaj no ces nws yog qhov process yus sib tw mus na, ces yus mus txog qhov ntawd mas yus pom tias luag teb chaws no vam meej tshaj plaws, luag tseem tias koj tsis yog koj tus nim no koj xaiv ntawm xub ntiag los koj sib ceg mus li cas los tas nws tas nws xwb, luag tsis zoo ntuj muag li na. Ces qhov no ib qho kuv kawm tau tias qhov no mas kuv xav tias peb los tsis tau mus txog saum lub rooj saum peb thiaj li pom tau qhov national delegate no mas ib qho nyuaj kawg nkaus thiaj li tau. Tig los sib tham txog lub kooj tsheej nyob rau hmo no ne, lub hom phiaj thiaj yog li cas? Lub kooj tsheej no ces yog peb lub koom haum peb hu tias peb Hmoob American Caucus no na, ces peb yog ib lub koom haum peb los khiav, peb los tsa nyob hauv lub DFL party nyob hauv lub xeev Minnesota, ces peb mus through ib qho hais tias application process yeej siv li ib xyoos peb mam tau. Ces lub zeem muag hauv lub nim no kooj tsheej hauv no mas yog los qhia rau pej xeem txhua leej txhua tus hais tias peb tsa tau ib lub koom haum lawm. Lub koom haum ntawd los pab cov tub ntxhais hluas rau yav pem suab, leej twg yog muaj laj lim plab plaws zoo, leej twg muaj tswv yim zoo, es xav los tau kev pab peb los ua lub zeb ho rau lawv hov riam, kom hov riam li hais tias kom tswv yim kom ntau, nyiaj txiag kom muaj, es kom mus nrog luag sib tw los yog hais tias yus qhov yus los yeej ntawd thiaj li muaj feem ntau, yus thiaj li muaj chance los yog tias muaj hmoo yeej. Sib tham txog lub koom haum no ne, nws yog ib lub koom haum ib yam li peb hu tias organization los yog ib lub koom txoos committee xwb los yog li cas tiag thiab? Nws yog ib lub organization, ces tab sis mas peb siv cov lus hauv nyob hauv politics peb hu caucus, ces ib lub no ces yog base ntawm qhov peb cov Hmoob no ces peb yog lub xub thawj nyob hauv Meskas teb thiab nyob hauv state thiab es lawv approve. Ces qhov caucus no mas leej twg los ua tau na, tab sis peb Hmoob tsis tau muaj. Peb tuaj tshaj tawm 40 tawm xyoo no peb tsis tau muaj, ces zaum no zaum xub thawj peb tsa tau ces peb los khiav hauj lwm pab rau peb cov tub ntxhais hluas leej twg. Koj twb tham me ntsis txog qhov uas lub koom haum no lub hom phiaj me me qhov ko lawm. Lub no thiab Amelikas lub ne nws ho sib txawv li cas, qhia me ntsis rau cov xav paub tshaj qhov no ntxiv kom peb ho nkag siab thiab. Lub no na, lub no ces peb nyob li tias lub kaum yom, ces peb nyob under lub umbrella, ces lub Minnesota DFL party ces peb nyob hauv qab hauv, ces peb los hauj lwm nrog lawv, ces peb los hauj lwm ces peb los mus cuag peb cov Hmoob, ces peb nrog cov coj noj coj ua hauv lub DFL party no los khiav tej yam hais tias kev sib tw, kev nim no los tawm tswv yim hais tias yog peb tau ib tug los mus sawv saum rooj lawm, peb los muab cov tswv yim li cas rau nws los coj mus ua kom haum rau peb cov pej xeem no na. Ces peb hu tias peb yog cov los mus sawv cev ntawm nej pej xeem. Yog peb tau no ces nej cov hais tias nej cov kev txhawj xeeb los cov kev ntshaw nej tau, tseem yog lag luam, tseem yog kev kawm txuj kawm ci, los yog tias tej yam hais tias peb xav tau ces peb yog cov los nyob saum rooj los muab nej cov lus coj mus tso saum. Yav tas los lawv pom tau tias nyob rau hauv Twin City los yog hauv Saint Paul los yog hauv Minnesota no pom tau tias yog ib qho uas li peb cov laus hais dej txhawv ntawm peb kev sawv cev pej xeem los yog ua nom ua tswv nyob rau teb chaws Amelikas rau ntawm peb haiv neeg Hmoob. Lub no ne nws tseem ceeb npaum li cas rau kis no? Lub no mas hais rau nej cov ua niam ua txiv nyob tom vaj tom tsev, lub no tseem ceeb heev na. Lub no peb tsa los peb los ua ib lub koom haum tsis muaj xeem no na, peb hu li ntawd. Peb tsis yog ib lub tias Yaj caucus, Muas caucus, Hawj caucus los yog Vwj caucus, tab sis peb yog peb Hmoob American Caucus, peb no ces sawv daws ua ke no na. Peb los ua kom xob yog hais tias tus ntawd yog nws xeem Lis ces peb los pab nws xwb, tus xeem Yaj peb los pab, tab sis peb los muab ib qho hais tias qhov piv txwv tias peb muab phaj mov no na diav rau tag nrho 18 leej es leej twg noj los tau, es tsis yog ib tug noj xwb. Ces qhov no ces peb lub zem muag ces los tsa txhua leej txhua tus tsis yog xeem. Yog tias muaj ib tug, muab piv xam li tias muaj ib tug ntxhais los ib tug tub los ib tug poj niam tus txiv neej lawv xav los mus khiav ua nom ua tswv nyob rau hauv lub xeev no, lawv yuav tsum tau tuaj zwm nyob rau hauv lub no mam tawm mus los yog li cas tiag? Nyob ntawm lawv tus kheej, rau qhov tias peb lub caucus los yog peb lub koom haum no mas peb muaj lub zem muag. Lub zem muag no ces nws lub zem muag zoo li peb lub es nws yeej yog nim no Democrat es nws yeej xav tias kuv xav khiav li ib tug Democrat es nej lub caucus nej puas endorse kuv los nej puas txhawb nqa kuv no na. Ces nws tuaj nrog peb tham, ces peb tham ces peb tias koj lub zem muag zoo li cas, koj qhov zog nyob qhov twg, qhov twg koj toob kas peb pab, qhov twg koj tseem xav hais tias koj nim no tsis muaj txaus los nim no tsis txaus no ces peb yog qhov chaw tias koj los nij peb pab ces yog lub sij hawm ntawd. Ces peb los pab txhua leej txhua tus thiaj li kuv hais koj pas tas tsis hais tus ntxhais, tsis hais tus tub, tsis hais tus yau, tsis hais tus hlob, tsis hais tus laus tus hluas li, tsuas muaj laj lim pab plaws zoo, tswv yim zoo es xav khiav xwb ces peb nyob ntov rau lawv. Ces thaum lub no muaj kev txhawb nqa lawm, ces thaum nkag mus rau theem siab rau tom Amelikas lawm ces qhov no yog ua li peb hais muaj percent zog no. Yeej yog rau qhov tias peb lub dag lub zog ces nyob ntawm peb tsev neeg ua ntej na. Yog peb tsev neeg tsis txhawb ces koj tawm sab nraud los luag yeej xav tias ua cas koj tsev neeg los koj haiv neeg tsis pab koj, ua li cas peb thiaj li pab koj? Ces thaum ntawd ces lawv yeej muaj ib qho reason los lawv yeej tias yog li puas tsim nyog, rau qhov lub caucus xwb yog nws lub, nws ho tsis mus cuag, es lub caucus xwb yog peb pab, es nyob hauv peb xub ntiag, es peb puas tsim nyog pab koj no ces thaum ntawd ces nws los nyuab me ntsis los yog koj mus koj ib leeg. Puas tas koj twb hais qhov tseem ceeb tshaj plaws yog qhov tias yog leej twg ho xav khiav ua nom ua tswv los yog sawv cev laj mej pej xeem nyob rau hauv xeev Minnesota no lawv tuaj nkag tau rau hauv no nej muaj kev txhawb lawm. Hais txog kev txhawb no ne ho yuav txhawb li cas thiab? Peb txhawb ces peb los pab nws nrhiav nyiaj txiag. Peb ua dab tsi txhua txhua yam yog tsis muaj nyiaj txiag peb ua tsis tau na. Thiaj li hnub no nej tuaj hauv lub tuam tsev nej pom li daim paib no, li cov dej haus, li cov ntawv so tes xwb los peb los siv nyiaj siv txiaj. Ces yog peb tsis muaj cov ntawd ces peb los nim no print tau peb cov lawv hu tias peb cov nim no ntaub ntawv coj mus rau cov pej xeem es los pov npav rau peb kom lawv paub tias peb tus kheej no yog dab tsi, yog leej twg, peb lub zem muag yog dab tsi, peb los ua dab tsi rau lawv. Yog peb tsis muaj nyiaj peb ua tsis tau tej yam ntawd. Ces ib qho peb los pab ces li pas tas kuv hais thiab hais dua yog tswv yim na. Koj tseem txawj mus li cas los muaj ib co li peb ces peb khiav ntau qhov los lawm ces peb los paub li peb cov laus yeej hais tias noj ntau diav mov ces yeej los paub zog na ces peb yog cov ntawd. Ces tej yam peb yog cov los mus pab nej, cov pab cov tub ntxhais hluas ntawd nrog cov Amelikas cov nom cov tswv tias peb xav kom nej no txhawb nqa tus ntawd ces Amelikas peb tias endorsement. Ces yog tus peb lub caucus peb mus ces yeej feem tsawg, lawv yeej feem tsawg los xij tsis kam xwb, yog feem ntau ces lawv yeej tias, ua nej xwb pab kuv lawm, li no mas kev sib pab xwb na. Ces lawv yeej tsum rov qab tias lawv tsum pab yus xwb qhov no. Qhov no yeej kauj ruam rau tom ntej pib hnub no mus rau yav tom ntej, tab sis yav tas los lawm ne hais txog kev khiav sib tw ua nom ua tswv los yog sawv cev pej xeem hauv no ne ho zoo li cas, ho txawv deb li hnub kauj ruam tam sim no yuav mus rau tom ntej li cas thiab? Yeej vim peb pom yav tas los lawm ces yog kuv yog xeem Vwj na ces kuv los khiav nim no ib lub rooj los yog tias nim no ib qho position na, ces kuv cov kwv tij coob xwb, ces kuv tus phauj thiab cov me nyuam thiab kuv cov npawg xwb na, thiab kuv cov phooj ywg ntawm xub ntiag xwb. Ces kuv pom tias txhua txhua leej los khiav li ntawd, ces kuv xav tias lub zem muag peb los muaj, xob pub muaj xeem, xob pub yog phauj tus tub, yog laus tus ntxhais, muam yawm yij, cov me tub me nyuam los tsuas los yog tias peb haiv Hmoob ua tib tug, es tsuas yog leej twg los peb pab. Thiab ib qho mas kuv pom ib co muaj peev xwm laj lim plab plaws zoo tshaj tab sis nws tsis muaj kwv tij coob, ces nws mus khiav ces nws tsis muaj zog ces nws tsis tau. Tiam sis yog peb tsa nws, peb txhawb nws, nws mus zaum saum rooj, nws lub tswv yim tseem zoo tshaj, nws tseem los pab tau peb tshaj tus es nws muaj zog tab sis mus txog saud tswv yim tsis zoo. Nws mus hais rau luag los hais tsis meej pem, nws muab nws cov tswv yim rau luag los luag tsis mloog nws hais. Tab sis yog tus tod es peb tsis pab nws no ces zoo nkaus li peb yuam kev thiab. Ces qhov no ces peb los ua kom hais tias txhawb txhua leej txhua tus tib yam nkaus. Nws puas tau kawg lub no yog peb Hmoob thawj thawj lub caucus nyob rau teb chaws Amelikas no xav li cas xwb? Zoo siab tshaj plaws rau qhov tias yeej tsis zoo yooj yim. Nws muaj ib qho process, yog tias application process, kom nws mus through ob peb qho step, yeej mus tau ob peb kauj ruam lawm mas hais tias tsim nyog peb muab lub npe no rau nej, tsim nyog nej muaj cai los zaum saum rooj lawm. Yog thaum peb tau peb lub caucus ces lub Central Committee yog qhov chaw loj lawv sib tham ces peb muaj ib lub suab nyob saum rooj. Ces thaum no yog peb xav tias yog li nej cov nyiaj no na yog kuj pab cov rau peb cov candidate Hmoob, ces thaum ntawd ces peb xwb nrhiav tau nyiaj txiag lawm. Ces yog tej yam hais tias lawv muaj li hais tias lawv muaj training, hais muaj txoj kev kawm los peb tias yog li ne peb muaj ob peb tug neeg xav khiav peb xa tuaj puas tau. Ces qhov no ces peb yog tias, peb yog thiaj li kuv hais koj pas tas lub qhov chaw tiag tiag na, es peb muab no ces peb txhawb nej nqa mus, peb yog lub laug cas peb los cia nej koj tsij hov thiab nej los tsuav thiab lub seb ho kom nej hov kom ntse ntse ces nej mam mus. Ces peb yog qhov tias li lawv hais na qhov foundation es rau nej cov tub ntxhais hluas nyob tom vaj tom tsev nej tus xav khiav los peb yuav muab qhov kev no pab. Pom tau tias tsis yog nyob rau lub xeev Minnesota no xwb, xeev Wisconsin, rau California, peb Hmoob pib los mus muaj kev sib tw zoo no zuj zus. Puas muaj ib lo lus advice los yog qhia rau lawv nyob nrad thiab nyob hauv Wisconsin tias nej tsim nyog yuav li cas thiab? Zoo siab koj lo lus nug rau qhov tias kuv xub nrog ob peb tug tham thiab cov nyob Wisconsin na, thiaj li Yim Leej Xyooj thiab Maiv Ntxawm Thoj thiab nrog Judge Christie thiab, lawv yeej approach kuv tias tsim nyog nyob Wisconsin peb los tau ua ib lub nyob nrad, yeej vim li cas nej coob lawm, nej muaj zog, nej muaj cov los khiav nyob saum rooj lawm nrog luag txiav txim lawm, tiam sis nej tsis muaj ib lub kom pab nej no ces kuv hais rau txhua leej txhua tus, nej tsis hais nyob lub xeev no Wisconsin xwb, California los North Carolina los li Michigan los li cas na, yog nej twg xav ua ib lub caucus li no, kuv yeej siab dawb paug los pab nej tiv tauj lawv hais tias nej los tsum muaj li peb thiab, rau qhov tias nej feem cuam nyob hauv loj npaum li Amelikas. Rau qhov tias peb nyob teb chaws no ces yog peb xav xav ces lawv lub zog thiab peb lub zog tib yam xwb na, tsis muaj ib tug muaj zog tshaj na. Rau peb ib lub suab los ib lub suab xwb. Ces qhov no ces kuv xav kom nej cov nyob out of state, nej txhob siab me, nej ho cuag kuv thiab txoj kev pab txhawb nqa los ua no yog nej tsis kam ua xwb, yog ua xwb ces yeej tau. Puas muaj xov tooj los yog puas muaj li hais contact information lawv tus twg ho xav nrog koj tham los yog nrog nej committee sib tham txog kis no ne ho yuav zoo li cas thiab? Yog tias nej ho xav hais tias nej los ua ib lub li peb lub Hmoob American Caucus nyob rau Minnesota na, hu tau kuv na, kuv tus xov tooj yog 651-206-6521. Kuv lub npe hu Vam Yuj Vwj, ces kuv tib leeg xwb ces nej tuaj no los tej zaum nej ntsib kuv thiab. Vam thiab cia siab hais tias nej cov nyob tom vaj tom tsev, nej los nkag siab zoo thiab. Yog tias tus laus twg nws ho tsis paub txog tej no, es nws ho xav paub tshaj los txhob siab me, hu kuv, kuv yeej los qhia tau li kuv qhia na. Lub koom haum Hmoob American Caucus no ne tseem ceeb li cas tiag? Txuas ntxiv no kuv coj peb mus saib txog kev sib tham nrog rau qee tus ntawm cov thawj coj ntawm tsoom fwv Amelikas thiab Hmoob. Hnub no tseem ceeb heev vim tias peb rub tau ib lub koom haum los pab txhawb peb haiv Hmoob kom peb ho nkag tau Hmoob, nkag tau politics, mainstream politics na. Zaum yog peb yav tas los peb ua mas tsis muaj ib qho kev tiag taw. Qhov no tseem ceeb tshaj plaws rau qhov muaj ib lub caucus los yog muaj ib lub koom haum no los rau peb tiag taw, los qhia peb los cuab zog na. Qhov no tseem ceeb heev, zoo siab peb muaj lub no na, zoo siab heev peb muaj lub kick off no. Vam thiab cia siab tias yav tom ntej no lub no yuav los yog ib qho rau peb Hmoob tiag taw. This is so important. You know, I live in Champlin, Minnesota. Coon Rapids and Brooklyn Park are the Senate district that I represent. We have the second largest Hmong population in the state of Minnesota that's in my Senate district. How important this is, it's valid. It validates those of us that are trying to get the political process going. And it's about access. It's about access and getting involved in the whole political process. This is so important. Now we have a voice. Now we have access. Congratulations on this momentous momentous occasion, and let's go forward. Lub caucus no mas yog Hmoob thawj thawj lub uas recognize los yog hais tias DFL recognize peb Hmoob caucus. Ces lub no mas tseem ceeb rau peb Hmoob heev rau qhov hais tias nws yuav coj Hmoob kev ua nom ua tswv rau sab Democrat los yog Party Democrat no kom sawv daws tau ua nom ua tswv nyob hauv xeev uas nyob hauv nroog uas los yog nyob rau tom federal government. Yog li no mas peb tuaj no yog peb tuaj txhawb uas lub caucus no. Hnub no yog ib hnub tseem ceeb rau peb cov Hmoob rau qhov peb tuaj nyob lub teb chaws no yog lub teb chaws peb tuaj nyob, peb tsis mus qhov twg lawm. Peb lub cev los yuav tso rau teb chaws no, peb yuav tsum nrog luag kawm txog ua democracy system, yuav tau mus ua participate nrog civil engagement thiab luag thiaj li saib tau peb cov neeg mas yog ib qho zoo rau sawv daws na. Qhov no yeej ib qho tseem ceeb rau qhov tias peb sawv daws yog peb nyias ua nyias ces peb nyias mus nyias, tab sis qhov no ib qho yog show sawv daws tau hnov lub suab hais tias peb pom yeem los mus sawv ua ke txhawb ib lub tswv yim no, yog qhov no tseem ceeb li ntawd. Ces ua tsaug ntau rau cov ua hais thawj tswj ntawm peb lub peb Hmoob lub American Caucus, ua tsaug ntau. Lub no yuav yog ib lub koom txoos lus cob qha cov me tub me nyuam, cov hluas hab cov nam cov txiv txhua leej txhua tus nyob sab nraum zoov txug kev kws yuav paab hla nom hla tswv le caag hab yuav moog vote le caag na. Kuv paub tas yaav dhau lug peb kuj muaj cov le nuav ntau paab ntau pawg lawm tab sis tsis muaj ib lub kws tas ib lub koom haum los ib lub unit na. Zoo le lub nuav hab tsis tas ntawd yaav dhau lug peb kuj tsaa ib lub koom txoos zoo le nuav tab sis lub hov los nws ntaug zog lawm hab na, ces tsis muaj tuab neeg active, tsis muaj board lawm tes yog le zoo kws Vam Ncuj hab cov hluas ob peb leeg le Npau Fwm hab kws Hli hab puab ob peb leeg no lug sib koom ua tsaa lub koom haum no, xav tas tom ntej no yuav tawg paaj txi txiv, vim tas tam sim no peb Moob coob coob leej muaj lub sab lub ntsws xav dlha ua nom ua tswv ntau heev lawm na. Tes yog tas ntau heev lawm yuav peb ua le caag peb txhaj le yuav txhawb nqa ntau cov ntawd, peb yuav caag peb txhaj le yuav txhawb nqa cov kws nyob nyob nws tas nws yuav dlha no na, peb yuav npaaj lub zug le caag paab rau nws na, rau qhov tas yog tas nws yuav dlha no tsis muaj dlaab tsi le no tes yuav muaj tsis tau tom ntej, tab sis yog muaj lub caucus no tes yog lub caucus support no tes peb yuav hu tau ib paab ib pawg lug txhawb nws. Yog muab has ib qho yooj yim no tes zoo le ntawm muab has le tshaj no mas yaav dhau tes peb muaj xib fwb no ntau tus xib fwb tab sis peb tsis tau muaj lub church, lub peb Hmoob American Caucus tes zoo le peb lub church no, tes lub church no lub church kws yuav txhawb nqa suav dlawg siv zug rau yaav tom ntej. Tab sis ua has church hab politics mas nyag muaj nyag dleb, sis kuv tsuas pav ib qho yaam ntxwv kom suav dlawg tau taub yooj yim no mas tes yog li lub koom txoos le ntawd. Always to organize is the most important thing. To be a group, to be a group of people to say, "This is what we want." For people like myself or Fong or Tao to listen to, to hear. And, you know, when you have a group, when you have bigger numbers, people listen. And that's really, really important. And the organizing that your community does around getting volunteers out and getting voters out is amazing. So if you organize that statewide, if you organize that national-wide, you become a force that people listen to and hear and try to meet the needs that you're asking about, your issues, whether they're the schools that your kids are getting educated in, or public safety, or jobs, or equity in terms of how you're treated when you go for a job or when you go for health care or housing or anything else. So it's always been important and it always will be important to organize, organize, organize. Qhia rau cov nom tswv Amelikas hais tias peb Hmoob nws muaj ib lub caucus zoo no, ib lub koom haum zoo no, hais tias yuav los pab peb cov candidate Hmoob lossis cov candidate Amelikas uas muaj txoj kev txhawj txog peb Hmoob thiab es kom yog lawv xav nrog leej twg tham kawm txog peb Hmoob ntxiv los lawv tuaj cuag peb tau thiab. Thiab lub koom haum no nws yog hnub no mas cov nom tswv Amelikas rau cov DFL lawv tuaj tag nrho tuaj koom peb thiab tuaj pab nyiaj txiag rau peb cov koom haum Hmoob thiab. Ces qhov no yog ib qho zoo tshaj plaws. Hnub no, it's a very important day. It's our kickoff, and we welcome everyone to join us here at Unison Restaurant in Maplewood, Minnesota. Hmo no yog ib hmo tseem ceeb heev rau qhov tias Hmoob American Caucus no tsim tsa los txhawb nqa cov tub ntxhais hluas. Yog thaum twg peb muaj cov tub ntxhais hluas, tub txawj ntxhais ntse xav mus nrog luag sib tw ua nom ua tswv los kom peb paub tus txhawj xeem thiab muaj qhov chaw tiag taw rau peb cov tub hluas ntxhais hluas kom muaj ib kauj ruam deb. Yog xav ua nom ua tswv nyob li lawv ho xav taug txoj kev no ua politics nyob rau teb chaws no los kom lub koom haum no ua cov txhawb lawv, qhia txoj hau kev rau lawv kom lawv muaj kev vam meej thiab mus tau nrog luag ua nom ua tswv mas hmo no Hmoob American Caucus yog ib qho tseem ceeb heev. Nyob rau ntawm lub koob tsheej no tau muaj coob tus niam tsoom fwv Amelikas theej siab tau tuaj hais lus thiab. Txuas ntxiv no kuv coj peb mus saib txog ib tug keynote speaker los yog lus Hmoob hu tias tus qhua tshwj xeeb tau tuaj hais lus nyob rau ntawm lub koob tsheej no. Ken Martin no nws yog uas nws tuav lub meej mom yog tus chairman nyob ntawm Minnesota Democratic Farmer Labor lossis DFL party no. Nws yeej tuav lub meej mom no los thaum 2011 los rau niaj hnub no. Nws yog tus los tuav lub meej mom no ntev tshaj plaws txhua leej txhua tus. Nws yeej los vim nws muaj lub siab dawb siab zoo uas txhua leej txhua tus ho nrog nyiam thiab txhawb nws thiab. Thaum nws muaj 18 xyoo nws mus lub tsev kawm ntawv hu ua Eden Prairie High School no, Ken pab ib tug txiv neej hu ua Paul Wilson khiav rau lub meej mom Senate. Ces thaum nws pab tus Senator Wilson no, nws nkag siab hais tias nws tus kheej, nws lub hom phiaj yog yuav los mus khiav ua nom tswv li tus Senator no thiab. Nws ntseeg siab tau hais tias yog hais tias peb sawv daws ua zoo, peb sawv daws yeej yuav zoo no na. Nws yeej ua ntau yam los lawm, nws yeej pab ntau tus puab thaj lossis president mus rau cov governor thiab nws yeej pab hais tias kom peb lub teb chaws peb nyob no los tej av tej dej kom huv rau peb cov ua niam ua txiv txhua leej txhua tus. Ken no yeej hais me me xwb tab sis mas nws yeej yog ib tug neeg tseem ceeb, muaj meej mom, siab loj siab zoo uas tuaj koom peb rau hnub no thiab no na. Ces sawv daws puag teg nrov nrov tos txais Ken Martin. Thank you so much. I brought up this beer because someone gave it to me and told me that this is the first Hmong beer, and it's made right here in Saint Paul. So if you haven't tried it yet, try it, please. I want to also thank Tuyur Mua, the owner of Unison, for opening up this wonderful ballroom for this event tonight. Thank you so much. And I also want to thank Wang Yu, his wife Mai Chi, Chu Vu, Danny Lee, Victoria Her, Noon Chi, all of the wonderful members and board members of the Hmong Caucus for their work in not only establishing the caucus, but really this wonderful event tonight to kick off all the work that they're going to do to help build this caucus for the years to come. You know, I'm struck today that today is the 17th anniversary of my friend and mentor Paul Wellstone's untimely death. In that year, of course, 15 days after that tragic loss, we suffered amazing election losses up and down the ballot, only adding to the grief that so many of us were facing that year. But I remembered as I was gathering here earlier that we started that year, as some of you remember, because you were there with me on January 29th of 2002, when Minnesota made history and elected the first Hmong member to the state Senate, when we elected Senator Mi Mua to the state Senate here in this district in 67. And wow, what an amazing journey it's been since 2002 for the Hmong community here in Minnesota. When you think about in the state legislature, we went from one Hmong member, Senator Her, who is here, we went from one Hmong member to now having six Hmong members in the state legislature. Senator Foung Hawj, my college classmates, the University of Kansas, Rock Chalk Jayhawk. Representative Fu Lee, who I don't think is here, Representative Jay Xiong, Representative Samantha Vang, Representative Kaohly Her, and of course Representative Tou Xiong, who I know is here. Where's Tou at? Somewhere. He was here earlier. Thank you so much for all of your work in the legislature. But when I think about this journey, I think about what has always made America great. We have someone in the White House who talks about what's made America great, and that we need to make America great again. Yet, each step of the way during his presidency, he's turned his back and the Republican Party have turned their backs on what has always made this country great. You see, we are a nation of immigrants, unless you are like my friend Jamie Becker Finn and others who were here first, the Native community. All of us in this room came here, our ancestors came here for one simple reason, to make a better life for our families. Some fleeing political and religious persecution, but all coming here because they believed in the American dream. This idea that if you worked hard, you played by the rules, you could build a better life for your family. And not just build a better life for your family, that anything was possible. And you don't have to look much further than the Minnesota legislature to see in the faces of Senator Herr, in the faces of Representative Jamie Becker Finn, there's so many people who are living out that possibility, who are lifting up the voices in their communities, because that is what makes America great. The idea that anything is possible if you set your heart and your mind to it. And I know many of you as parents in this room try to teach your kids that. But the reality is sometimes it's not always possible, as much as people try. And that's why it's important for organizations like the Hmong Caucus to exist, to continue to push our party to be better, to continue to lift up voices that aren't at the table, to continue to make sure that people are included and involved, and there's a place for people to organize and build power. That's what's great about this caucus, and I'm so excited about working with them in the years to come. You know, we have 375 days until this election. And I don't want to get too political here, but we are at a political event. And I always say, many of you hear this from me when I speak, but I think it's important to always say, we have three commodities in elections. It's people, it's money, and it's time. First, let me thank you for the donations you made to the Hmong Caucus, which will help them organize and build a sustainable organization. And you know, when it comes to people, we can always find a few more people to join our ranks. But the one commodity we can never get back is time. Each day that ticks away is one less day we have to take our country back, one less day we have to put our state back on track, one less day we have to organize. And so I'm asking you tonight to think about this upcoming election. Think about it through the lens of your community. Think about it through the lens of people who came here to build a better life. Think about it through the lens of the people who haven't come here yet, but who are trying to come to this country to build a better life. And think about what you will do to extend that opportunity out to those people who want to build community, those people who want to make a difference. You see, Paul said once that politics is not about big money. It's not about what happens in the halls of the Capitol. It's not about special interests. Politics is about the improvement of people's lives. That's why this is important. That's why supporting this caucus is important. And in 375 days, we have a chance to make a difference, to take our country back. But you know, people say, well, this election isn't that important. And then there's people like me who every election get up and say this is the most important election of your lifetime. But I want you to think about this election and truly ask yourself, if this isn't the most important election of your lifetime, I'm not sure why it isn't. The stakes are high. The stakes are higher than they've ever been. And we need all of you to participate. We need all of you to get your people out, and we need you to get them involved in this caucus so that we can build power for the long term for the Hmong community. And I want to thank Senator Herr for what he's been doing. Senator Herr and Uncle Charles and Paris Vu have been great partners of mine for many years now in helping to build capacity in this community. I should have mentioned Councilwoman Susan Pha over there, who I was so glad to be able to help in her race when she ran for council. And thank you for being here, Susan. But there's so many great leaders we have in this community. What are we going to do to help them? What are we going to do to help them? I want Senator Her to be in the majority. We need the majority back, and we have two seats to do it. But just think about this. If you don't want to think about Trump or the elected officials, I want you to think about what's on the ballot, because I'll tell you what's on the ballot. When kids are being locked up on the border and refugees are being turned away, human rights is on the ballot, my friends. When there are thousands, maybe millions of Americans who don't have access to affordable health care and their prescription drugs, they have to make a decision about whether or not they're rationing their prescription drugs. I'll tell you what, health care is on the ballot. When we see what's happening in this country, when people are working two, three jobs and still living below the poverty line, they can't get their heads above water, I'll tell you what, economic justice is on the ballot. When we see people turning a blind eye to the fact that our planet is dying right before our eyes and no one is talking or doing anything to really address the climate change that is impacting all of us, climate change and the environment are on the ballot. You can go down the list when we see people passing bills in states throughout the country called heartbeat bills that impact a woman's right to choose. Reproductive rights are on the ballot. When we see the fact that Republicans underfund or don't fund education at all, and we have more children going to school not ready to learn, education is on the ballot. You can go down the list on every single issue. This election's not about Donald Trump. This election's about America. This election's about Minnesota and what type of community and state you want to live in. So thank you so much for being here. Thank you to all of our wonderful elected officials who are here tonight. And thank you to Wang Yu and to Mai Chi for your partnership. They were with us in Philadelphia, and they told me in Philadelphia that they're going to get the first Hmong caucus off the ground, and they're going to make sure that the Hmong community is building power with and through our DFL party. And here we are today. It's a testament to their vision and their work. And thank you, thank you, thank you. Qhov nej pom tas los no yog lub koob tsheej nthuav txog lub koom haum tshiab muaj lub npe hu ua tias Hmong American Caucus tshwm sim nyob rau lub nroog Saint Paul, xeev Minnesota rau lub 10 hli ntuj hnub tim 25 xyoo 2019. Kuv yog Richard Vam Lwm Vaj nrog qab zoo nej txhua txhua tus, peb mam sib ntsib dua.